Kwonka twagira nyowe kintiina munonga nobu orikureeba abantu nibenda kunyitira aha kangambire Martin abaingi nibafa nanye aha bintu by'amataka aga gavumenti nyowe ningagyendaho mpora nikyo orikureebera nk'eitaka erya ifa Kiyanja eryo naryo nirimwe abarikuhurira nibenda kunyita abarikwija aho bari aho Kakyebezi abaire ekizibu aremirwe iwe noyetorereza aha rutindo rwa Katete kandi obaire noyenda ngu oibe eitaka eryo. Noyetorereza ngu Kakyebezi takozire, abantu banyangire iwe niiwe orikuba banyangire bategyereze. Noija kubareeba twaruga omu karuuru. Ahabw'okuba obaire noyenda kutwara eitaka rya Kanywa, nayanga. Nagira ngu katuteyo abantu tuteyo ebizibiti. Mwirukanzye emitumbi batagiziika aha, yeyeye. Obwo bakaba bagiye kutaho ekyapa, aho nakyanga, nakiihaho. Twataho ekyapa ekiriho hati right now ekya freehold. Hati eryo eitaka niryo ririkuza kunyiha omu nsi omu. Eri erya kanywa eryo eryo. Ahabw'okuba na n'okuhurira nibamobilizinga bakaba bainemu interest omu itaka eryo. Bakaba nibenda eitaka. Bakaba nibenda eitaka eryo. Kwonka nyowe I can go no problem. Kwonka naimwe timukuritwara. Enshonga y'okwetantara. Aha, na n'erya Kenkombe naryo bakaba nibaryenda. Ryayanga. So hati aba, ku baabaire nibenda. Okwetantara ebyabaire ekiteezi. Ku baabaire nibenda eki, yes reka nkugambire eki, ku baabaire nibenda eki, twagira ngu ngaaha, bishi imwe timukubaasa ahabw'okuba nimuza kuba haine ebi muraabe nimukoramu. Ku murikubikoramu nimugobamu. Hati imwe mwije tubaheereze eitaka, mukorireho riri eryaitu. Eitaka rigume riri eryaitu nka Mbarara City Council, tukore memorandum of understanding ngu muri aha itaka ryaitu muriyo nimugira ki? Nimukora. Nimukoreraho. Nambwenu tukapreparinga MOU which they are coming ahabw'okuba bakaba nibaruga Belgium kwija bakagira ki tukiikirizana nabo omuri ekyo. Kwonka noobamanya bamwe abantu ku orikubagambira ako hati oreeba bairirayo ahabw'okuba obumwe n'obumwe nooshanga babaire barimu bari abandi ababaire nibaryenda nk'abantu baaheza kurutunga ekyapa nibabaasa kwegyendera baze omu bindi. So naitwe ku twabatairemu akashonshore kyabo aa kwonka twine very many people who come. Abarikuteekateeka abamwe nibaija na ideas kwonka oreeba zitahika ngu baazita omu nkora. Kwonka aba we are still on them, nitubagira ngu mwije ahabw'okuba ebi baabaire nibenda kukora nkareeba biri eby'omugasho, bakaba nibagira ngu na kasasiro egi eri aha ni nkye, nibaija kureeta n'eya Kabale n'eya nkahi bakaba nibenda kugikora Tekubamara. Tekubamara. So ku barikwija it will be our pride. MOU yaitu eri ready n'okugisayininga bakaija bakatandika. Bakareeta mashini zaabo bakazita aha mwanya gwaitu bakakora ahabw'okuba egyo kasasiro n'erikuza aha church nibagira ngu yoona neeza kuba neezimariraho kimwe ebyo byona nibiba nibibaho. So now hati aho niho turi. Now twaheza kutebeekanisa okwe yoona then egyo health sector nituba twagikora kurungi. Education I mean omu engineering nanabagambiire enguuto nitwenda kushara ezo under local revenue nitwenda kwigura emihanda emingi. Mbagambire ngu imwe ba chairpersons mukore consent kwonka nabwo nitwenda kukora n'oruguuto orwa kuruga hariya ahari Nyakayojo secondary school okugyenda kuza Nyamiyaga okaragara Mutanoga okashuuma okaza Kitagata okambuka okaza Kibaya y'okubanza n'eyakabiri okaza Kicwamba okaza omu Kashaabo orwo narwo turiyo nituza kurukora.